Hello, people! This is Madi Ens, a day in my life as a content creator and a full-time nanay nga nag-iinupod-upod it iya asawa didi ha lawod. Mag-i-storytelling kita for today's video, day. Para han mga napakiana or nagpapausa kung kay ano nga nag-iinupod-upod ako ha iya. Ta, kay natural gad kay mag-asawa, alangan naman umupod ako ha iba or mag-upod hiya hin iba. Baa, may magkakatatawtaw gud hin maasya. Balitaw, mga madi, it akon kasipadis it mapirit-pirit nga mag-inupod-upod ako ha iya. Naayon kasi kuno hiya nga nagdidinikit-dikit la kami nga duha. Aroy, ah, danay gad udog mahubya, pero diri man kita mahusay para mag-inarte pa, salit upod na gud la. Labi na kay madadara ka gud hit iya mga pulong nga upod gad la, kay nawawarat ak guol hin nakita ako ha im nga aada ka. Sana all. Sheesh, wata intoy. Ada kay sana all, nakakawara hit guol. Paano masabi? Sabi niya, eh, inaano? Di ka nakaka-relate, ano? Kay diri ka man gin-uupod-upod, bangin ngani ginpupugahan ka pa niya. Ta, tiwas, kon maasya. Hunahunaa, ha panahon yana, kon may-ada kamo social media, diri ka ngani niya igbalandra. Tapos, diri ka niya ginma-my day, ngan waray kamo picture nga iya ginpo-post dida hit account niya, ata kay red flag na. Pihado, may tinatago ito nga manhak hiya. Hala, ayaw gud pagtagya kay makuri na. Ayaw pakampante kon mahusay ka. Kay hi Kylie Padilla ngani nga diyosa, ginbalyuan pa, asay pa ba kita nga baga la hit rapadapa? Ayaw liwat pagtapod kon it imo padis waray hitsura kay agi, day, ha panahon yana. It diri lugod mga hitsurahan, amo lugod yana it mamagpinakapahal-pahal. Hin ka magpakibabayi gad, ambot kon kay ano nga may-ada liwat uwat-uwat nga nagagad. Salit, feeling gwapo liwat it nga manhak. Baga man hit tarap. Asay pa ba kon buyod it pamhustura? Waray na gad yana nga kanta nga humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Kay ha panahon yana, bisan ano it im itsura, kon salipungog, salipungog ka. Salit, buhata an tanan para mag-stay hiya ngan mag-iha kamo nga duha. Pag-aram hin 190 nga stepping nga gamita ha iya. Kon kinahanglan tumambling, tumbling kon kaya mo pa. Salit, sulita gud an takna nga in love pa kamo ha kada tagsa. Kay bangin, tigda la ito nga magpapas, ngan mag-expired it iyo gugma. At least, waray ka pagbabasulan, kay ginbuhat mo na an tanan. Magbiling pa ngani hin iba, bisan ginhatag mo na ha iya. Ada, kay ighatag na la iton ha iba. Di man ngani ada iton nakokontento hito nga imo gindinara-dara. Di ngani aadi hin dagom ngan munyika, bahala ka na la kon hain mo ito titiruha, baga maguol na. Kon may-ada ka papakiana, pag-comment na la ngada. Kon di ka pa naka-follow, alayon na la. Kon nadiri ka, kay bahala ka. Balik ka ngani ginpipirit nga anwang ka.